Ensa na Eyemo monchumulgeri jabono margobenga kende ngokwaligania SMS jamangana Amayia nyaro kumanyika tere twabereta gukwaliganira kurose mambya yarenge ntambe gachinse chigobono aseri tukeriga ali ya Jumatano sarike kenda omutinyi komi omwaka bw'ekiri bubere na merongevere nene na manga gendreta okolekana nabo igona manga abereka okolekana aseri tukeriga yo bali kibaito era bagusangereria asenchira yeli bongo chuko gusansamuranira na ukomanya buna gendreta gwateka ime nesiko yergongoro gusin nyirabono nigo omokonyo murebe nsariga digashagwa aikaseke gambiro galiko nyara kwameli wako kwa yesikono na beke gambiro ngo chikana kuitabirana gechigo tegerera okwimurungania kwaye rigade agashagwa kolengana bageriba ya nigo baterura nigage twisiko atabwa cyo mochandonsi enganera chiko tegererigwa sego tegererwa asobeme naboigo ebunge ya senate boigo nigo ya ariganirie bikaro bya yago cyakritu kule Jumatatu okikalitu kule Aramisi ka barachikuru kona cha kwabo na borobo igoro yo wako isiko kwa rigade gashagwa igobono nigo chinseme chibere chiko chikorwa okogani kwabo naboigo no kona cha kwabo kolengana buna barachokoro botikibabo igoro jo wakwisoko kwa yergadi gashagwa aingati yaritoje kumurekero moncho murigerya asemargoba yabona goteba buna nigumubere bumusawo yo motoka chinsemo chiri cya kanunda igibone gotoka se wodi nyako imeje county ya Kisii Kenya Kenyere nemyoro ngana togochi kumurekera ngasobo ime ase chinse chigabono chiyabono margoba asa yo monenda mangi na bakondra gotobwati gwetena nsemeli mtandao nsemeli ya Facebook na bogotera buna Ndizi TV News digital na boga nsemeli ya YouTube na bogotera buna Ndizi TV News tobasukwe bagotobwati gwetera se website na utambe www.ndizitv.net onyare konyora yo monenda mangi ase enchira ayobo ikirano nyina bakondra gotobwati na kotumanya onsi buna agenrete gwateka asa yo amonenda mangi tuyike manyirire kurwa sensemende ye studio. Bana mambi nabukira chikohiro mwana oyo mwabo mokesukuru morure chibese mate kamenye konyore mwana oyo korera wochito komera na kanunda bantebi nati omwenga aitire akenyanira atigire kanunda umubere wo musayo moni gotoka chinsemo chiri cya kanunde wodi ya nyako egoitire kabutoire nemyoro ngikyarenge gose tokumanye. The Senate will therefore proceed with the investigation of the proposed removal from office by impeachment of His Excellency Rigathi Gachagua EGH, the Deputy President of the Republic of Kenya, in plenary. Gachagua niga ikiraseke gambero kwa mire wako kwa yesike kareke gambero gyanchira nego tegerero kwe murunga ni kwa ya kare Senate ra chikuruko na chakwa ya na boroboli tukulera misi eikegocha. Nilirudi kuchukua sabuni nikapata mtoto hayuko. Kuna visa vingi huwa zinatokea, tunapata mtoto ameibiwa, but huwa tunafuatilia mpaka tunapata wazazi, tuna deal na watoto wenye wako abandon. Omwaneke ngwerwe metinyi kiando betaka koibo kurase county ya Nakuru itokolea Jumatatu ni gatoka gakwirwa sense ya Buganda na kubwaterwa chinsemo chiri cya Kitare county ya Trans Nzoia. Oritoku bwateranira gwetera ase chibichamo na maliga kurokwa Sara Mumanyi reterana nchenkoro Vincent Onyancha. Igotoko chake mesema ngana majane muno korwa ase kegambero gya Kisii loko tasiri tukolia robonoli tukolinde igobone kegambero kyanyara gotegerera igoro jekine kibono kigetigwa sike gambero kubwatekana nabangina bane obono babete bago sambwa sokegero ko babarugiye kuri chinsemo chiri cyamarani kolengana nensemo yekegambero hamone byombe abiri bekegero robone homanya bantu nigo bayikera nasari tukolia rero ebyombe nigo byate biri bunanere byekegambero konyara konache ekineki asenchire bwenete nechinke cyabangina bete bago sambo bane chinsemo chiri cyamarani asumwaka bwekiri bubere merongebere noyomo ngonyora bale obone bwabo ensamenye kigambiro nigiyate yabona gendera gotegerere ngane yasikendo bachikuruko na chikwabo eikwegocha maiga yokonyara korwa osokonyora keroli konyara komanya hali abeteka okolekana omulikito mirudde mumanyi nekira nasensemejo na gotwaliganira roboti rokobwatia ogotebya abasaba ito bari iskogari mbare bakonyora obwate stress kwaba depressed because of some marital affairs, because of some family issues kabata yari gusanga irindo nyara ko bagokonyora bokonyo torwanerere obogima bwito buna bana basaye erinde to nyare gukina tochikokonya ebinyoro byaito ende tokonya inse yaito lakini nchebuno muteneneri bwa banafunzi ni maetenga
kogoche skuru lero ni goli abere litikulia gatatu engaki kirori bagendete kurwa oborori bwabo boshibe kigambero gya Kisii ase abangina bane banyatko bagusambwa umwaka w'ekiri 2020 noyomo ase kilia buna nigo bakagire koba abarogi asensemo ya marani ase bono ekina kiabo kigendete gotegererwa. Mwili yake unaweza kujua na yeye ilipelekwa wapi? Mwili ilipelekwa na askari